Ubwansu bw'omugusi Bibuli Mbia mana sana umwanchi mulia weta seni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengu kuhaligania asomoro video o Worldfit asto kumera na daktari uyogo cheto semia amange wetera amaroire niga gotumanya na kiborire bogo cha somo bero ito ningi gokoboreta nabo igo na kituletange kurwa asokonyora amaroire nabo igase kliniki kia Worldfit na kibakwena na obogwenya mwanchi mulingo kuhaligani bene elinde tosange asobwamo goika omoelio leterene Frida Kerubo na sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bago tonyora wetera Ndizi TV News Digital na bago sensemo ya YouTube na bago tonyora wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bago tonyora wetera www.ndizitv.net mwanchumuli na bago sangana intue ekerengeri kiago wasili boliri yago wetera sina mberiga wasi screen yago boigo utomanyinga yokubwatia omorobiri koru na bago liboliri yago gochia ase daktari kolindo mwanchumuli entara komanya litukoli lero ningi togukwanera tiango ndaligani daktari atomanyie na kiakorokwa na boige kliniki kiayenga ikegotoka. Karibu sana daktari. Asante sana Miss Kerubo. Ilietene Daktari Moses Kena Onsarigo. Ngorwa senyakitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Clinic mutolega Bosongo asenyomba ya Uhuru Plaza usalisa Plaza egoroba ya gatatu erumu 307. Karibu sana. Asante sana na kiwiki yao yalinge daktari. Wiki ile pia tunashukuru Mungu kwa sababu tumeona mkono wake. Eskesa matibabu yetu tukwena na tulocha abantu abange bagenda tukuwena. So we are celebrating natunya goteba because the result nengi yego chakera lituka abantu bago batanga na wenire abantu bako referred from different areas from Western Kenya abantu barule Sebania and Eldoret na kadhalika so biamon biamon sana no mogoko iteka tokoigwa ngabantu mbaigete ekliniki ya Worldfit bakanyora obogwenya kegima igo mwanchi mulingo kwaligani bene selitukolia rero turachigukwanera igoro yo mochando ovarico veins daktari na gutumanya uyu mochando ki na kyogo cha somo bero ito nabo igona kituletange kurwa somo chando yo na se kliniki ya Worldfit na kibakwena na obogwenya mtometenga marwire naro ramange antu babiri bagotalira kinyagitari daktari batebirunga boreiro mumbuli kobwena oso konyo maliogo bakokwe lakini ase kliniki ya Worldfit twabeto kora monchirie kabisa asaba nto bagotaliraga ali banyoro obogwenya igoli tukolera mwanchu mulirire kyagere wiki eli na nyorite ujumbe sinyinge bagateiga kikora nchite daktari tobe tugukwanira umuchando igagali tukulira no tugukwanira umuchando iga ovarico veins ase daktari arachigutumanya amange mwanchi muri na bugusanga na indwe wetera sena mbiriga base screen yago tumanyenga yokubwati umurobel koru nya kwarira umuchando iga kuguchanda sa ago guchanda abanta sebinyoro na bugutumanya anya kuganiti kumanya amange na batugusanga asobwa mukulinde daktari karibu sana na ndo tumanye oyo umuchando kyuyo varicose vein muno mechande yo konyora basubati babugate gwitania bagaka uligero ryo kogoro kumusubati kurumaega basubati abange narorire obaligero kurumaega amagurabo mbaro korora emekie bimbete emekia manyinga taria maskwembe lakini yemekia manyinga ebimbete bakekororokana nande chinsa chinde onchogete you know so what I'm saying ekerokore meki ere twisted yani munura ura minengoli eminegete chinchira cha manyinga chiminegete samaguru nande chikabimba na bokoranganya ekala yabo yachakire go change ina tokokanga varicose vein so varicose vein ne chinchira kiri chia manyinga chigotoke samagoro mono you know cheiminire nande chiabere chinene chiene large
so chibwatu bosongo gusen chibwatu bosongo abandi barakonya batabwani yo bosongo chimine takini chiroro ngororoka na chire daktari ngororoka na chire igo bono orayu mukenko liya magorago na bongo tenga no bwate varicose vein or not because na bo kororo monto chinjira chia manyinga chindi chibimbete abandi chibwatu bosongo bwo 10 bono nande bono chikaimina ojo kuimina kuli bono teli straight konyore kuimina gochie kugenda kombo bone bimbete korokane samaguru abasubati abange bwate shide okonyora bange tukubeka chiromi egere mbarokana abandi mbali bakubeka chi socks chiri chiko nanteza bakubeka chika bakaga egere chibudi chiri chinda egere gisugume chikonye bate binyagitari ngango konya chirasi nini esa abantu bwate varicose vein so tianda koro kidogo nga varicose vein yichibono niki tete nkunyoliga miske rubo omubiro itu no bwate chinjira chia manyinga no bwate chinjira chia manyinga aina mbili enjira ya manyinga nere liye kurusia manyinga kuruwa senkoro ekoira so mubiro mugima tukurukanga arteries so the arteries no kuimukia manyinga alia sibigwe se amaito abekiru oxygen nanda bwate endagira aimukia manyinga ayu airu mubiro mugima so ekere kere seli yanyolira manyinga yale oxygenated blood bonande ntubwate bono nande ibone gentu ke koiroroge kurukunga arteries the blood vessels jirukunga arteries bono chi blood vessels jinde nchiro chiri chikurusia manyinga ali achavukire chira chigosibwe senkoro sore sama so chiri chikwemukia manyinga kuruwa se omubero mugmanaro amanyinga ali achabukire amanyinga ali bona bwate carbon dioxide abwate buchabu bona amanyinga ayo mukigu atiri gwache bakarali base bakesama achigosibigo nande so we have two types of blood vessels I'm saying arteries which carry oxygenated blood and the veins which carries deoxygenated blood bono liswali nili enkorongo tumera manyinga igo nkigego tuma manyinga agende sumubiro mugima nenkoro ekere nkoro ko tuma litwaro lekara abantu bagupimu bakubekeriwe kafu elikwende bagupimu blood pressure twaro lekara bagupimu blood pressure ewa twaro ngenkoro wente waka 120 ego suma manyinga ne chingu chikwenda 120 so amanya go chaka gutara guturumbo kangayo akogenda ago chigo ikesa magorali kwanyora ikire ne chinguru kire 30% yaringe 120 lakini atumbukira ko ikansari aikawa na 30% nini 30 chinguru kire 30%. So now the question is nakia manyinga yako takurisa maguru acha gutira go chenkoro ne chinguru kiri chenkoro chere ile nsari chinguru chenkoro chere ira maguru wono kia manyinga yako gutira rende acha bakenkoro and remember ndubwate ngendo ikurunga force of gravity moment force of gravity nduteshiringi go chigoro ikwira na go chanze kali gutira go chigoro now you can imagine nga manyinga ali go ikakoreke arua samagurunse against force of gravity acha bakese amago you can imagine wono nkigo cha kunyatiri gocha so ebintu mbiro bibere bikogera gosege ndonkere kemo mono gekogera manyingali atire gocha iguru one nekinyama kiri cyago chikonya koimita chigo contract muscle contraction onye tali chinyama kiri manyinga tagutira gocha kora yawe igo chinyama kiri cyamaguru chinyama kiri cyo mubere na kichikonya koiringa chikonya turatebe chikoyana chiko contract so contraction of the muscles chinyama kiri chigo toka maguru chiasuguma manyinga ali atira gocha rali gocha senkoro
The question is, zuri swali bona abantu banya kwibura isuku. Ndiri ngalende nkige kogera nyarebere cinjira cya manyinga kikore cyabimbire. Nkige kogera nyarebere cinjira cya maguru cya iringire cyabere twisted. Egento ge kogera natu chikoliro jinse. Nande nkwira ni baika kidogo. Ekera manyinga lya gutira gocha iguru. Emerangu nerororo. Esa mchinjira cyago cya manyinga. The veins nchibwate merangu ama what you call valves. Emerangu ye kwigora amanyinga asuka gocha because ntobwate inguru cyo gutuma amanyinga ari bakayigo. Inguru nchiyo cyo gutuma amanyinga gocha iguru. So emerangu ye ikoka amanyinga atira gocha iguru. Nande yabunga tega na gochanze. So ekero umuntu agotwara varicose vein eminetinga the valve vein valves chavere damaged. So vein valves nchidiko bungekera manyinga chirego chisiko manyinga lina gocha maiga. So chinjira cha manyinga chaba cyabimbarandi chaba twisted. So what I'm trying to say once more ekero koro umuntu chinjira cha manyinga chiri cyabimbire chavere twisted manyanga the valves the vein valves chavere damaged. Yes. Ambie mana sana daktari asoko tueresira sobwagare mpaka tuwavere tokumanya bono ngaki varicose veins chiga chiko bachigo saligwa. Ambie mana sana umwanchu muligereria niko togendete gusanganere Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit astogendete gukwanera igore yichinjira cya manyinga akero daktari abakagotengo umuchando yiga mono mono nigo gutokikana saba subati kulinde ntochikuligeria sobo ime ningige koyoleta gendera gusanga na into gwitira sina mbere gabo screen yago nabo igo otonyara sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook gwitira Ndizi TV News Digital nabo iga sinsemo ya YouTube gwitira Ndizi TV News. Daktari ngo bako tatebinga umuchando yiga varicose veins na kero chi valves cyao cyasalikire. Kero kende ngikera irere chi valves chigo salikira abantu twachira sinsemo ngankiye koleto umuchando. Sore ngiye kolenta. Oburuiro bwa varicose vein. Chinjira cya manyinga mnangoteba cya maguru chiko bimba andi cyaba chemina cyaba twisted. Natebe nk'abasubati abange nabavuga ati shishide chikuwa bagaka. Abagaka konyoroyo mubabere lakini goko esabantu esabasubati komi konyoro mugaka naroyo mu usibabere bavuga ati shida mune. So ene shida yabange na mono mono. So nkige kogera munatugandira goteba nkige gosari chi emerangu iri kwigura manyinga atire gocha igoro twatebira ikorukunga valves nkike go damage valves nkike go weaken what is going to weaken the valves what is going to damage the valves so nkike go sari chi emerangu iri yange ko ibunga amanyinga taturumbuka gocha maega lika manyinga gotira amanyinga yona jakwira na gocha maega wono the blood vessel chaba engorged yani chatwara manyinga mange ese mikimo cha kubimba na twatebere ndi twakwanta mangana nganke kogere nkoro yabenene tugatanga kera manyinga manga gutigara kobere senkoro ime enkoro yego chakako enlarge so amanyinga manga kera tigere se chinjira cha manyinga gitokorwa the veins ali kigo chakakubimba cha ko enlarge because they cannot accommodate the volume of blood yere se chinjira cha manyinga so that's why they're enlarging so nkike ko weaken nkike go sali the the valves again take tanga nkike go sali the valves so jakera abangina because not whatever mono. So nkige kogera basubati abange batwale varicose vein is what we call hormonal imbalance. Abasubati ekero cyomuni cyabo cyo konyora abana cyomuni cyabo cy'ubusubati ndatebe ekero kitali well balanced na what you call varicose vein. So when nga kikyo konyora basubati batabuati the cyomuni cyabo kitali kitali balanced nga kikyo konyora nga kientangani ibi barange yogo chigotu nga kiyabo yogotu abasubati nkonyora waro mono imbalance so ekara konyora mono imbalance muneye nabego sari emekia ego siasa values ekero musubati aibwatera neti
ekero musubati yale aibwatraniti kusaberegete omunyete bono konyora muna bono estrogen hormone yiranirense so this estrogen hormone yiranirense progesterone yachire igoro so because of progesterone yiri nkorole progesterone nambe yemo ekogere mekiyagaria kwanya kora mwete antonde oligelinga kyaba iswati paibwatraniti akobo monu mubere sana lakini bago wono muzwati yale ngechikiro 58 oikapaka nyota manini lakini umwana akibura n'ikikiro irengale 2.8 2.9 so nkikiaga robo munene igo is because of progesterone progesterone hormone number 1 retain ya macha mange so mubiri so if the volume of blood igo chikogenda igoro na bekogera kinjira kya manga kiri kikoreke kisareke number 2 progesterone ekogera kinjira kya manga kiri kyagaria ekaro kyagareire cyaba kinene igo cya gusarika mirango iri cyaga kora kiyasarika menopause baswati ekaro bayikire menopause kira baswati bayikire mono the estrogen level has gone down ama this hormone cyo baswati cyakoreke cyachirense once cyachirense then mirango iri cyaga gusarika itokuruka ngale the valves cyaga gusarika icyagira the varicose vein kusichialenta varicose vein usichiagere mirango andi kinjira kya manyinga kyanenea kyaba twisted mutwatebire again to kende is age umengete is what you call wear and tear ekero kubeke gali okuguru gali kubekwa magura mayise inonga kyamaguru hayago cyera kiago cyera tulikorra kwera ngonya korra gusi kuminyogete kwerire lakini kunya kwera okunya kwera kolimne galinya gutachi epara this wear and tear egenderete so that wear and tear nero nabe kunyarekana esa mubero itu muno mubero kunya kokolega asin kunya kogotole so the valves cyanya kogota because of what because of age na twatebire goro ya pregnancy na twateba abantu bali babugate family story abantu umwe tuburu na boko bwati amarwira mange Miss Frida nkobwati yale enderi nkobwati yale enderi so ekero kwaroliro bwate gusuma mumina bwate varicose vein kwaroliro gusuma usko mina bwate varicose vein then nabora nyol na yanga gutwarole varicose vein so the best thing you need to do is that be careful even to do kwa naga mono is cautioning people abantu baitu manyenga nabo gutwara uburere gwetera se kinderi igo nkiwente gokora kobo mubero munene kogerere varicose vein jiche kobo mubero munene naberagere varicose vein chiche kira nego chiche so mubero varicose vein nawo chigocha okuba kwa bero munene mubere mutekera kwa bero munene mubere Miss Frida emye tinga no bwata amafuta mange so mubero high cholesterol especially mafuta narakurunga low density lipoprotein low density lipoprotein na mafuta yako genda gande semeki so amafuta yagenda gande semerangweli ekoigura nabo tuje umurango nko igokolenge bona mafuta gande rega muwango tokunyara kuiguka so wanga kuibunga then cholesterol nayo nabera changie kolenta you know eshide togenda gukwana kuikaransa mono mwete abantu bale miskeru muna nalega ya town inkorarura nanya komorote nini especially aba by the way ba ko ni bintu gutega ali ngorwa town nandaru mubero munene kweli oko munyora kurumambi karansete bakamarogoba ande na wote ndukende talifari kozbeni nga chigo cha magoroka nyora abantu babwate bali babwate ano hemorrhoids eri varicose vein wono chinyomba uri gari chinchira cya manyinga chigotoka so murangu bwecho nekaro cyabere kinene einero varicose vein lakini ichirese wono tukuchiro kirita lingao tajiroka ano hemorrhoids so uri gari basubati no muswa nare gari yo mu itawni yaliyo chire na mu weniri abugate hemorrhoid etali kwera paka gante binga
you know ataraji wikasana ngatenga ya daktari antebetinga no guikaranza muona wondi betinga chenkoli bya sele bya no gutika wondi guikaranza mwambo kamarogo ogo ikaranza na bako kolenta varicose vein wondi no tuikaranza iga Miss Kerubo na gotebinga sorry kuika chinyama chikoleki ogotara ekero gotara you know that force yokubeka nso gutachiranse inere kugera manyinga tire gocheguru ndi wanini sorry wono onye to toligotara yo karanse te nambe yemu o karanse kinjira kya manyinga kiri kumuya manyinga gocheguru so meaning you're putting a lot of pressure to your blood vessels meaning ya manyinga akogenda ngora meaning ya manyinga guchigochurale se kinjira kya manyinga you know so ugo ikaranso konene na bukuragere otware varicose vein ogo tenena mono umateka rogo tenena mono otenene rioka na haru inyoranga you put that force of gravity erigoro mono so the force of gravity kogera manyinga tigarega tatira igogo tara na kogo konya because chinyama kiri chinyako iringa chigo tuma manyinga go chigoro so standing for long sitting for long na beragere nebinte binge tutakuwa ntukuru Miss Kerubo mbie mono sana daktari asogo teresira sobwagare ningi kirare to muchando yumbe mono sana mwanchi muri bitaseni kia Ndizi TV chika kitogende gusanga emeyo murubiri o Worldfit astogende gusanga nere Dr. Kena Moses yogende gukwanera igoro y'umuchando o varicose vein so birego gagutumanya y'umuchando kyoyo nana kiyo cha somo biri tukondo mwanchi muri ndete gukunyirenga asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook na bako tonyora wetera Ndizi TV News Digital na baga sense media YouTube wetera Ndizi TV News baigona bako sangana intekerengeri kyago woseli boliri yago wetera sinambega wetera screen yago elindo tumanyenga yokubwatia umurobiri kuru daktari ngo bako kukwanera igoro ya hormonal imbalance abuna enchere yemwe koleto muchando varicose veins ando chumonchu muri yako bolinga Keromona umuchando yogotoka saba subati keromo subati awate hormonal imbalance kero kende na chiko bweni wa ichi hormone si chigachibe chiko balance yes nko bweni tore enere shida nyore shida yo hormonal imbalance nebitebinga kolenta nyato atebile varicose vein nyora abantu wali bagutaka konyora abana nawo bagwikanga kite basinye konyora abana ekero umuntu abwata hormonal imbalance nabo konyonyore mangana yo mbulagutu ekumusumbua abandi bali bagutumutinyu mugima you know mbale abandi batali go to completely abandi mbale you know bachandikite because batali kolala yabo bwate you know sleeping pattern yabo yasarikire so hormonal imbalance abekolente binge sana but once watch the service yitu tomanyire nga hormone chiago nchiri boronge ntubwate chingu service yitu yogo balance chibo boronge because tubwata maryoga mangi toko mu rero yitu within a very short time hormone chia koroboronge and that's why originally Miss Kerubo abantu abange Gusii bali batayinkonyora abana because of hormonal issues no bono narucho musubati gete you know anyomire myaka 5 medanya konyora abana lakini once to amwete byogoli yali go balance hormone within a very short time da konyo mutinyo yo maka akabereka so ntubwata muri yes ya go balance hormone chi connection ngambira ngo chire daktari umuntu bwato muchando yigande kebwatira netikere kende no affect umwana uri abogolete ubwate hormonal imbalance ekero ya obe cyomoni kiri cyawo nkibeke wango kirigeta kire nabugo tuwale mechando munabono kwaroda basubati abange bakonyora abortion umwana kuru enda yabo ekera imwana ikire mitingi 5 mitingi 6 abange mbare banyorirego munabono musubati naro chobisi you know I'm sorry to say this onyorira abortion over 6 abortions na sasa mwisho hajasaidika kabisa pate mtoto because mimba zake zinatoka mpaka she has given up ananiambia for me I'm okay now tindi naacha no konyora bana na manya tinkonyora because ya bana na tukutira bana 6 umuswati yako ikemetinye 5 metinye 6 you know ubo tobuli bwaru busayi
na bora nyore nga no mono imbalance ya bwate hormone nere kurukunga progesterone hormone progesterone hormone nere kolendo mwana bakenga kiyo kuiburu so i progesterone level ere teli kiwango kiliyetakire ile mimbe tatoka so what I'm trying to say muna wambodiri gutatwara hormone cyago kibe boronge na bukira lente complication kinyinge na complication wantebiye ya mona iri watebinga ki na buburi tobokuru uso muntu anyora mwana atarayikenga kiyokonyo so banyora abana bakuru kunga low birth weight ama gose banyora abana babwate you know batari mature batareka tam preterm babies so iyo tali boronge irarende nande iragera nabaje gutwara ki complication badaye biye mano sana daktari asukwira ni libole to so yasomo cyando twari gukwanera ovarical veins tuligere libone bimanyerere bimanyerere kyo kuligere yo manyenga cinjira cyago cyamanyinga cyamagoro cyakire ko bimba mweta abandi nabo bonyamba manyite bago cya gutokera nga kinje cyamanyinga cyakoreke cyabimbire bono mbanyire cyo kurora eke manyire getangani nabo mbiya kwerigereri you know twakolera ntuleka banyene examination no kumanya magora nga cyakorokana kerubo yigoro kwane ko urwane kubwate sikwembe kusenkubwe kwa irigereri ya magorago so ekalo kunya kwiriria magorago na bura chikora ngaya intunkerigetalie kiyaga so number 1 nelinga chinchira cha manyinge chibimbete nkororokana chire igonko you know you can see with your naked eyes nga chinchira cha manyinga cha koreki cha bimbire so noko chora nkororokana chire kinigentege tangani egintu gya kabero guchikorora bono chinchira cha manyinga cyakire kolento bosongo chiko wati na bukunga bosongo mborega ekero korro bosongo bwakire samagorago kara irigereringa mwaragorago kara temnyore yo partner gosumuntu usumwana ara korigereringa ngikendete maegaga amagorane so ubosongo ngo kikabure bwabororo watwara discomfort iwetinga magora ataliane tindi comfortable that is comfort nkikiagera nkono kianya magora that feeling okunga ya tindi boronge na bora nyole varicose vein egento kende engozi ya ariye semukyo gwetete umukyo ryo cyaka gutwara ucenchiye kara engozi ryo cyaka ucenchiye kara nabokoro umukyo ryo cyaka ba bluish no yako muri ko muna blue ekara yajakire gucenchi ari ese amanyinga gweta ekara ya cenchi gari nandi badai naboko nyore engozi yengima bono erasa ange ninjira ya manyinge se gweta ya chakire gucenginere kara you know yaje gucenchie kara yaje usiyaje gutwara you know scales yaje gutwara ibintu gete igintu kene no kubimba kubimba so bono wacha kubimba na uja ukikaze tujya kubimba amagoro amagoro magino amwima osega bwase cinjira cya manyinga kikwateke cietete wacha kagutwara ububimbe gose wacha kubimba ororo igintu kende no kuyunga amagoro akabera marito you know heaviness that feeling ukorukwa ngono korokoritoiga you know korokukwane nkoliboronge okimutyuko ngorwa korokorito you know wacha kugo sambeka kugo you know burning sensation that kind of burning sensation na bera benga no burero chinyama chiko kobwata muscle cramping kungenya meye mbwati sana agaiga itching okuyunga kinga tiganya kuyagi magumuganya unya umunzu mwikarantinera anya kogana unya kuyagi kurunzenga yenda mangana nemburongari ibi nabyo manyiriri byoborweire wa varicose vein so varicose vein ubosongo boli imechandelions egotikara kobere samagoro ali se varicose vein yere no gutwara imechando mono no kunyiwira ali no kunya kuyunga tindi boronge gabwe samagoro varicose vein natongenda gukwana ne karo cinjira kiri cya manyinga chiko muke manyinga korunse chiko ile senkoro cyabimbire ande cyabereki
chairingire chabere twisted. That's what we're talking about. Mbia muno sana daktari asogotweresera save manyiriri ibyo. Mbia muno sana mwanchi muri ebitase ni Ndizi TV ni gotogendete gusanganere Dr. Kena Moses korwa se clinic gia Worldfit yogendete gutumanya amangi goro yo muchando ovarico veins. Abuna togendete gukwanera obereka gutumanya na kyo muchando yo goswaso mubirito nabo igo ebimanyiriri imbire bye bikondo mwanchi muri genda gusangana intwe asinse mo chiche mitandao asinse mo ya Facebook nabo gotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News nabega nabukubole libole lyago gwetera sinambiriga bwa screen yago daktari chingi togerete gukwanira kiagera ni veins osichinjire cyamanyinga togendete gukwanira akora kwanira ngo igoro ya spider veins spider veins na ikiro kina bachingazi varicose vein lakini bono otiga maguru ochega nyuma ye kwerende liru kurumaega usego gurase gurase nini you know nabokoro ubonjira bwa manyinga bore red usinini boichorete uri ubonga muna spider muna warukire spider bono gaiga kurumaega okonyora ubonjira bwo manyinga bori bono talibine ubonjira bwo nyingo ubusinini bwo ichora muna spider bore reddish uri muno mona bantabarabu posubati abaro mono kero kwa barigereri gese kwende yabo amagora abo gago chegoro aboko rubunchira bwa manyinga boiringete bunga mune spider bwakinyo bonyerere bwokorokana lakini talinga muna chirichina ne chitwate va veins ubunchira buri bwa manyinga karakora boringete igo na bwokoro kinga emechando nerero muberoye na buranyore no worobu bwatwalire varicose vein guseme cyando nabwate mechando guseselini you know ekero mundu muno nabwate mechando eselini gusese enkoro enkole twale mechando nero abokoranyo ubunjiro bwa manyinga bwo gutuka gaiga esevigo tibya bokorokana boyego usebo gutuka so eminatinga ekero kwarore spider veins na rombu yoga ende nyagitari yokoleki okole luchunguzi saidi ufa olingoligu oro kana osembu yole gose toliboronge so spider veins avera che okoba varicose vein usubwate condition inde somoro yes mbiye mono sana daktari kiagereto abatugukwanira nga igoro yechinjira cya manyinga anto bwato muchando geto ochandita abantu anene mono asorgo ngoro wa Gusii high blood pressure akora kwanira nga suwenye oburuire bwa high blood pressure ose amanyinga kogende igoro miskerubo nchenda tebe nk'abantu ba Gusii ibabwate babwate uburuiro obo kwa sababu wamekuwa chachandu samaki wa chachandu samaki ule anaitwa chachandu ule samaki enkonye ukimtupa kwa makaa unaona ule samaki anapigana na makaa analeta karibu makaa, anashika makaa analeta karibu na mwili wake. Anashika makaa analeta karibu na mwili wake. Unajua ukishika makaa ambaye ni moto utachomeka. So mimi naweza sema wa Kisii bali babu watu burire wa high blood pressure na bali banjire babutware. Wamekuwa chachandu wanjire watu waruburire wa high blood pressure. High blood pressure amanyinga kogenda igoro miskerubo aburiro bonko gwena buri. Abantu bali bakire senya gitari yeto almost all babu watu burire wa high blood pressure bawenire because burire wa high blood pressure abange babu watu bali bokurunga primary hypertension. Primary hypertension ni ile inakuja because of lifestyle. So what I'm trying to say ekero bwatu buriro high blood pressure no konyora marioga mayago toke sinya gitari yetu ya Worldfit and number 2 is lifestyle adjustment and you're done. So ekero nkoro mundago ndenga bwatu buriro bwa manyinga kogenda igoro ande twa motive sinya gitari yetu nkugwena bure uyu ni chachandu samaki. So lakini nando buriro bwa high blood pressure na bura asali enkoro yago igotu ale mechando yenkoro na bura twale varicose vein. Yes. Ambia mono sana daktari. Daktari nendo muchando no abantu abangi babwate tobe tokora abantu konyara babimbe tamagoro. Antu batoborero bokorku elephantiasis.
elephantiasis umunyite miskerubo ekere nkole gwaka amanyinga ikesa amaguru gali eminiti nk'amanyinga ali munago turumbuka nkorageriare omubero ito so ekere ikirari ese kinyama amache narago so ese kinyama ime ekere amache ayo aso ese kinyama ime amache narakorageri kinyama chiago Chigwa nini? Lakini bona amache tatakiri ngaberoro kabisa kuikaru ororo aso ese kinjira chia manyinga agende senkoro chigwa nini? Lakini narago tigara masini ini ekera tigere masini ini ngakiago charu ase kinyama chiri akororo wetera ase nteko nga lymphatic system the lymphatic system chingweno na ichikurusia macha ali atigere masini ini angire kuru esa magoro agende se lymphatic system achikogende senkoro so the question is this inkeko era abantu bakonyola elephantiasis is blockage ya tokire ase lymphatic system. There's a blockage. Eye kolento nebi nyinyi, you know, aina ya mosquito. Chikolia wantamaguru, chiabeka ucha uwabororo, ucha uwachiko block the lymphatic system. So elephantiasis is blockage of the lymphatic system. Yeah. Ambia mono sana daktari ngaite ngantushitolgiri tukwanero burero bwa senchira yobwaga. Daktari taweto ko kwanero mochando ovarico veins taweto kumanya umwanchi umurigereria na kiyogocha nibimanyerera imbire byebi akore no umwanchi umuri naga nende ndote abantu bali babwate mbere menene by the imperatrice kiyokonyora mochando yoyo. Bona kora tote ingo daktari ya se clinic ya Worldfit na kimokwena no bwene na kimokulingole mwamanyanga mochando omoroiro yegabwate no mochando ovarico veins. Miss Kerubo ugatumanya nk'uburiro wo mbubwate complication chinyinge urarente so mubiro itu uburiro buna bokolente getonda gitari kugwena bokolenta ulcers etari kugwena samaguru mundago tware getonda kabise kenene kiangire kugwena uburiro nabokora kinjira kiri cyamanyinga cyateke kimucha ni cyateke umuntu nabago ago bleed to death because yamanyinga ari umubiri maere na umuntu akokoraki ago uburiro bwa varicose vein kolenta bolege ntukikuru kunga blood clotting amanyinga go ikali aganda kina kigenteke bemono ekera amanyinga yagandire egento amanyinga yagande na baraso esenjira ya amanyinga atire achacha ko lodged ase amago ime it is fatal ekero ikirega baka amanyinga ali akire kutiche mekirie goswese amaime goseka ajikutichama na bekolente gintu cyokukumi amanyinga ayo agandira agenda swese umukibwe wo bongo ime na bakogera umuntu anyole stroke usobongo buli boku so what am I trying to say Wikumuntu yo aweni guboronge wikumuntu yo aiwo matiba boronge so abantu abekero bakitese nyagitari yetu nane ngosaba bache mapema because if you come too late tonyolenga those varicose veins are very damaged to an extent kwamba tutakolekende yons then you'll have a problem lakini oche mapema mbuya because tokole assessment tokwa mariogo mape the varicose vein the valves kitaraji gosaleka mono that's what I'm trying to say so ekero umuntu akire nyagitari yetu ntubwata mariogo yes ntubwata mariogo akogera kinjira cyago cya manyinga itoroke veins emerango eri tekigosaleka father nanto konye merango eri ira nekoba boronge etaraji gosaleka mono mariogo ntubwate ntunga chestnut drugs echiko konya amangana bariko ntubwata mariogo amange ntakwane nkole so ayo konya amangana yokorosia mangana varicose vein daktari tabeta bateanga clinic ya Worldfit inkere in a unique way chinjira ke kuruwa bugwene bwabo kubwa kinyagitali chiga chinde akora totebingo unajua nimekuambia unajua sisi nataka kukuambia clinic yetu kia Worldfit si jogoo wa shamba ni jogoo wa town lakini unajua tumekuja shambani kuwika after a short while tutaenda kule mjini minute
enyagitari yaitu ya Worldfit into abantu abatangani, believe me, in the whole of East Africa ambao tuko na huduma yenye tutuweka tubugatele unique senyagitari yaitu oli enyagitari yaitu ya Worldfit. Number one, we offer conventional medicine. Yani amarioga alia nyagitari kawaida alia kawaida nto atenga namabe nale senyagitari yaitu igo amarwaire naro nari tukuliringa amarwaire aya tutumia amarioga aita kawaida umuntu yakugwena bwangu na ndatumia besa nyingi. We offer that service at our hospital. Nyagitari yetu tukupima kawaida mna nyagitari chinde tukurusia manyinga tukurusi uzene chwenene twapima muna nyagitari ndio nsi kupima twalingoli properly. So when it comes to making a diagnosis komanyanga burire mborobi, Worldfit is among the hospitals chiko manyanga umuntu you know what we get. So we make what we call sound diagnosis ama the right diagnosis twamanyu burire bw'omuntu n'oburu because ntusomerote enchire ya conventional world ama conventional treatment. Number 2, number 2 talk offer what we call nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga alia kurwa sendagira umangete Miskerubo ikonyolenga kale nyagitari nchiali ngoro banyagitari mbalingo lakini abantu bakamenyire myaka 90 100 years 120 because bakaragire right eating right koliye ndagerelie bugate nutritional value ereigoro koliye ndagerelie bugate life giving element kase nyagitari itono because twamanyinge ndagere ngasaya natongeta kabeka Mario gordo twachire koliya Mario gali yakorwa sendagira twatumia kugweni abantu baitu ntubugate bintu bikorunga fatty acids ntubugate amino acids ntubugate you know so many things chikogweni amarweide abantu abugate. Number 3, nkofa tule what we call international herbal medicine. International herbal medicine nelinga amarioga ali achunguzile na WHO ngango korale gas ntunya bwate senyagitari yetu. And number 4, nkofa tule what we call nutritional natural nutrition services. Natural nutrition services nile senyagitari yetu tiankole ngotebe ade bintevinge tokofa. Unajua ukitaka kujua kwamba wewe ni wewe unajua lazima uache kumbukumbu. Na sisi tumeandika vitabu tualikile vitabu senyagitari yetu ya Worldfit. Vitabu vitu let me tell you Miskerubu biasomiri in the US biasomiri in Mozambique biasomiri in Burundi biasomiri mpaka hapa Parliament. Nimesikia comment ikifanyia watu wakiongea waheshimiwa wakiongea kuhusu vitabu zangu onye ngandi libile bibe kangatini boli mundayo jiko mboli tango kwa wati robeki. So what we are trying to offer ni service yenye ko above bar. Daktari mwanchu muri naga nitiko manye kliniki kia onga ikego toka ilindaga atarere anyare ko konyoro bokoreri buru buya kigima tiyankole ngotebanga ngatutage tikonyora varicose vein tukunya kubike obaswati mwenge tukubike bikote ebirigorali chi high heeled shoes tukunya obaswati muko bekalioka kwara avoid high heeled shoes na bujiragere kwali ndagere bwata lot of fiber ndagere bwata choose ndagere ya mugondo na beko konya tutonyora varicose vein nande wakora exercise wate maboko exercise bigiri ngatulimone na mono bintu bine binabirago konye ngere tubwate tonyora varicose vein nkay'inyagitari yete gotoka nago tebitukuru ya marwira mange inyagitari yeto ya Worldfit Health Center egotoka Kabosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza bali batama ya Uhuru Plaza gose Alisa Plaza igentege tangani haike town kero ikire town bolinga marigiti nkayire ya Busongo town imegari ntubwate chiro ye town ekorukuma marigiti ekero ikire marigiti gose marikiti nabo korese chibucheri chichire abantu bakoni nyama bange sana origeruye nyombe yue ntambe ebwata makoba matambe ekorukunga Uhuru Plaza gosa Alisa Plaza gosa stage enkoro ya Kisumu ya Lenge bali bamaiti tea room opposite tea room kare hotel ya berenga kiendami kuna ingo primary so
orore Uhuru Plaza so imenchuba ke goroba ya gatatu erumu 307 307A no konyole kliniki yetu kia Worldfit nando buja bwa bosonga Miskerubo ninche ngotoka gabo songo inche ngorwali incho munyagitari ese clinic yetu so kero enga kindionsi umuntago cha ninche akonyora munangote banga onye turanyoranje igo turaikese clinic yane make sure nga wekira se clinic yetu kia Worldfit na ndonyo ole ncho munyine enamba yane yesimi 0722 24 5763 0722 24 5763 mbia muna sautulia mbia muna sana daktari asogotarire studio yetu nabo igogosangana intwe amange mbia muna sana mwanchi muri kwa bere kugosangana intwe kutoka chage tomoro bile guikabonega tukiro mwaelio no gosemere kwa na kwa bere kugwesemia amange gwetera Dr. Kena Moses kurwa clinic kilikia Worldfit nabo nabo gochigotarira science mochiri enyorera obogweni akegima kondo mwanchi muri guikirabo nongo kodo moro bile bili tukulia rero science mochichi mitandao nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook asensemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.net iretera name free dakerubo koganiria obuligeri ubya kinga kyo chikomya nere John Kibati akoletere amangana amaya ngokoganiria obuligereria obuya karibu tena sana daktari. Asante sana. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto ko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boywa mbabwa tobokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montachiro bisito to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera to kurugana conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza gabo songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways.